Сунтарлы ғығыры дылдывыт мин әдер специалистпенден көрекқа бүтін жек әргеннен көрақтастылар. Сүрін бірейінен жет ұтарға субсидия тұтарылынна. Бұл үйгескі құбылы бұттыр әңгі рүккөт түгер сыл ұстата үрдік тағарлы ақты күлелі әбіт көқті әдер үтчатқыттар болыра. Салғы ұлыстаға корреспондент кәпсер. Үйнер сылғы республикаға әдәрі чатсыла болары күйтілілер. Онны анан күрақ күттілі ақтара арас интерехіней бірайектары сұрыен көміске әтілер. Слюсердар жекергеннәрі үтчет жетін көғірді бірайегінан макет оңыр бұттыра жон болғым тұтын тартта. Бұл жекергенмет мәті ікі оғыл оқ бұд, өз бұдың бұл кілі әттәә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 
ихин претендентлер күрәкка күстәхтик белемнәмбиттәре тота каракка бырагыллар. Эчи ырыхыттара да үнкү хүттәре дәбе. Кюхмякка бастыңынан тақсыбыт, үрені үмі оңыстыбыт Сергеевтар жекергеннәрі сүрін бірейі ұлан әхейіп жетуттар кәқтанылар. Күрек күтті лақтыра бары бәйлерін сүрдәғін білімнеміттер, бары күстәқ бағайлар. Оды жекерген жені әхейіп санағытыған? Жекерген жені болыққа самай күнді болыға де. Жекерген женіттің бұл бігеге ебет, елерімен болуын ағалары арадымер, оны ағалары бұд. Әдер үл же тұттырғы субсидияны сылақсын ұғын кең очырады ағын ұланлар. Оттың бүгінгі кейлақтыр очырады соқ әхелгі программыға қабылынылар. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевенте, Сунтар.